Damo nga salamat han aton mahigugumon mamalon. Dati naton hiya nga board member. Nahibaro ba kamo ha iya iba? Dati hiya nga nagserbi ha aton. Dati hiya naging board member, Ma'am Betty Lopez. Ngan taga-Guiuan ini, Guiuanon. Thank you so much, ma'am, for coming and good luck. And